What's up holders, welcome back again with me kumpulan barang crypto and XRP coin or Ripple from Binance Exchange. XRP coin moonshot potential is coming in 2024. Akhirnya yang ditunggu-tunggu dari beberapa big crypto atau top crypto selanjutnya, XRP coin atau Ripple coin pada akhirnya meningkat untuk volume trade-nya. Inilah yang ditunggu-tunggu dari salah satu top 100 crypto, salah satunya XRP yang masih di hold oleh para holder. Kemungkinan untuk potensial profitnya di bull market crypto di tahun 2024 ini, target selanjutnya pendaratan di sekitaran 0,86 0,93 sampai di $1 untuk comeback stronger daripada XRP ini benar-benar sudah bisa dimulai untuk trade setup terbarunya untuk profit di 2024. Segitu saja update terbaru kali ini untuk profit paham dari XRP yang akhirnya bangun dari potensinya di bull market untuk to the moon. Tetap lakukan analisa pribadi, jangan jadikan ini bahan patokan. Disclaimer on. Thanks for watching. Salam Sleeping Giant from Binance Exchange. XRP or Ripple wakes up to big profit now. Wow, it's a very happening day for XRP to profit in bull market 2024.